Сэтинньи хүрбэ сэттис күнүгэр республикаҕа идэлээх үлэһиттэр холбоһуктарын күнэ бэлиэтэниэҕэ. Маннык даата Саха сиригэр уонна Башкортостаҥҥа олохтонон, быйыл республикаҕа анал декада ыытыллыаҕа. Бүгүн Национальнай библиотекаҕа декаданы үөрүүлээхтик арыйдылар, итиэннэ нэһилиэнньэҕэ аһаҕас аан күнүн ыыттылар. Тэрээһиҥҥэ Пенсионнай фонда, юстиция, миграционнай сулууспа, социальнай страхование фондатын онтон да атын тэрилтэлэр бэрэстэбиитэллэрэ кыттан ыйытыыларга хоруйдаатылар, сүбэ-ама биэрдилэр. Чуолаан нэһилиэнньэ кэлэр сылтан олоххо киирэр пенсияҕа сыһыаннаах уларыйыылары, үлэ туһунан сокуон нуорматын, араас социальнай хабаанналаах чэпчэтиилэр туһунан интэриэһиргээтэ. Бэлиэтиир буоллахха, туһааннаах декада сэтинньи сүрбэ алтыс күнүгэр диэри салҕаныаҕа. Биһиэхэ билигин быйылгы сылтан ылата саҥа сокуон күүһүгэр киирдэ. Ол курдук бу спецоценка условий труда урука түөр үлэ миэстэтин аттестациялары буоллахпытына, билигин бу специальная оценка диэн барыахтаах. Ол аата быдан дириҥээн, кэҥээн ыытыллыахтаах. Бу сокуон күүһүгэр киирээһинэ төрүппүтүм курдук тохсунньу бастакыттан күүһүгэр киирдэр эрээри, бу нормативнай докуменнара, бэрээдэктэрэ олус хойут ылыллыбыттара балаҕан ыйыгар. Онон бу манна биһиги профсоюз хайатардан кыттыһар хамыыһыйа анал тэриллэр. Ононтон анал үөрэҕи ааһыахтаахтар. Ол иһин 24, 25, 26 күннэргэ бу үөрэҕи барааһын барыга специальный сертифицированный үөрэҕи ылыахтара.